Henry Suarez, nos ke pidi pa bo pasa dilanti. Henry Suarez. Aplauso, kompañ'é ku aplauso. El a lanta poko for creíte. Ok, di representario di hendenan di bario di Bonam, para banda di nos aki. Hopi great. Bonam. Santa Rosa, Seru Grandi, Koralsberg. Nan ta fluister den mi orea ki anto ami ta papia den mai. Sabe como ke? Koralsberg? Ok, hopi great. Kua mas nos tin Henry? Bonam Sapater. Ok. Noord Sapater. Ok. Nos ta bai shanan pa entrega di e plakatnan. Humphrey ta Si? Ok. Ok. Warda mi laga mi dis speak un rato riba mi lista. Nos a pidi e dos ministernan tambe bin dilanti. Shana awor ku nos ta bai duna rekonosementu na señor Leo Davelaar, un persona ku sigur sigur a hasi hopi den e bario di Banda Riba aki riba tereno di deporte. Awor aki e ta penshonado. I señor I señor Leo Davelaar Shonan ta risibí awe di parti di Fundashon òf Plataforma Banda Riba su rekonosementu di hopi aña a sinta den bestuur di hopi federashonnan di futbòl. E tabata den bestuur di Victory Boys, tambe diferente skolnan di deporte. E persona aki ta wòrdu rekonosé awe komo un dje baluartenan pasobra el a hasi hopi riba e tereno di deporte. Ta p'esei mi ta pidi un fuerte aplouso spesialmente pa nos hóbennan aki na Banda Riba, Señor Leo Davila, tambe riba tereno internashonal di deporte a nifiká hopi pa Kòrsou en general. Masha masha danki Señor Davila. I e trae su plaka na man di señor Henry ku tambe lo hiba un palabra. Leo danki pa bo trabounan ku den nos barionan. I e plakat ku bo ta risibí awe ta bisa lo siguiente, Komishon Manda Riba otorgá e plaka di mérito na Leo G. Davelaar pa e bon trabou ku a keda desplegá pa komunidat di Kòrsou. Kòrsou, tres di novèmber 2019. Pabien i sigui traha pa nos bario. Ya, para, para ya. Ya di por a sirbi nan ta riba ku ta asina nan hasi di kere ta kambia ku ta publiká. Dus mi teken bai trahando duro pa nos hóbennan pa kita nan for di maldat, sa? Esei ta e kos mas importante. Yo mi ta pidi ku tur e rumannan di a ban kooperá ku e hóbennan, duna nan chèns papia hopi ku nan pasobra por ta hopi bia nan no ke ku ta situashon ta buta ku nan por wake up. Entonces si nos tur luta mas huntu, nan yuda i nos por salba nos mundo. Ya, para rato Leo, Leo para rato, ya, pa, para Leo. Palabranan bunita di señor Leo Davelaar. Leo Davelaar a wordo presenta pa e bario di Santa Rosa. Mi mapa ta pisa si no pone abou rato. So e baluartenan aki, e contenido di e loke nan ku nan hasi ta kosnan masha pisa mes. P'esei mi a pone e map abou un ratu. Shona nos ke yama dilanti e siguiente baluarte, kual ta nos señor Sidney Bicho Justiana. Tambe di bario di Santa Rosa a bisa nos ku Bicho mester, mester, mester ta den e baluartenan awita. Bicho di mami pasa na mi man derecho di banda nan aki. Mi ta kere shonan ken no konosé Bicho Justiano. Un persona ku sigur sigur riba e tereno di edukashon. Bicho ta meneer di skol. Bicho ta fungi komo direktor, vise presidente di hopi fundashon, di hopi skolnan tambe manera ICUC. Vicepresidente e ta tambe di Refineria di Kòrsou tabata, despensa, tabata, tambe hopi workshop ta wòrdu duna pa bicho riba e tereno di human resource. Bicho ta un persona sigur sigur den banda riba aki hopi stima pasobra nos hendenan di banda riba. Kada un bia ku tin un aktividat por rekonosé su presensia na e aktividatnan aki, ke den su kurason semper ta bati pa banda riba. Ta p'esei, awe Bicho tambe ta pará dilanti di nan komo un dje baluartenan di banda riba. Bicho, masha masha danki pa tur lokual bo a hasi i ta hasiendo ke tu bai i vooral pa nos hóbennan. Riba tereno di edukashon. Danki. E lista ta largu, ma nan ta kòrda mi un bo kada bèki pa Jonge Wacht. Nan no ke mi lubidá Jonge Wacht. Kiko el a hasi pa Jonge Wacht? Di pariba di, Humphrey? Di pariba di, di Santa Rosa. Un aplauso èkstra p'esei tambe. Jonan, danki Joe maya bicho, paso si mi no hañ'é lo mi mester a escoge dinan. Comision Banda Riba ta otorga e placa di merito na Sefni C. Justiana. Cyril Bicho pa e bon trabou cu a keda desplegá pa comunidad di Kòrsou. Bicho, masha pabien. Di parti di masha danki. Ora bo ta bini di skol anto bo mas ke papia na kas ta ora bo ta fo'i kas bo bini papia. E teatro un dos ministerio ku ser bo sa kita ku mucha banda ariba anto bo ta mester bay yu di Ruth di Petra Ramon di Sint Lora anto Ronnie di Barboquer. Preta ku mi tata ku mi mama stima otro pero mi mama ta demokrat anto mi tata ta nashonal mi nan ta pleito ku otro tur ora. Anto esei mi tata gana pasobra mi tata Kobadin ta e ta keda tata. Shunan straño. Esei tempu tempu ta tata ta tata. Awor aki tata di nan ta bisa mes. Awor aki hasta dia tata ta bisa tantu bal bo te ora ke te. Pero esei ta joke. Mi ta bai ku un sintimentu, mi ta laga bo sa un sintimentu ku m'a tende dos dianan aki. Anto ta bon vooral ora bo ta eduká pa bo papia ku hende over di edukashon. Ayera m'a mira un mucha muhé di 25 aña di Kòrsou. E tabata un fuerte, el a na konstatá ku e ta tin kanser. Anto el a bringa, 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 anto el a bisa nan e ta bringa pasobra hende ta krese den doló, hende ta krese ora kos ta bai mal. Anto el a un mensahe di ku Kòrsou ta bendishoná paso den bon i malu semper nos ta bai dilanti. M'a bira muchanan di softball bira kampion. Anto bo sa sa mi ta wende, mi ta hopi di misa pero ta hopi spiritual. Segun mi nos ta yendo mensahe den pais aki. E mensahe ta, Bèrdat no ta tur ora kos ta bai segun bo ke. Bèrdat tin kosnan ku tantu dirigentenan òf e pueblo aki ta hasi robes. Pero bo sa kada bia ku bo abri bo wowo no, bo mira Kòrsou, bo kompar'é ku loke tin eifó. Ami en todo kaso ta kai na rudia bisa Dios, Danki Dios pa nase na Kòrsou. Ke bai si ku mi nos tur, den tur e dolónan ku nos tin aki, kòrda ku nos tin un isla bendishoná, kòrda ku nos tin hende muhénan hopi fuerte, si bo yera ami, Geoffrey i Ibi, Gengu, ke mucha homennan kompará ku jefrou, e jefrounan ku tin nan sombré nèchi aki, nos hende muhénan ta bati nos. Dikon? Pasobra nos ta un isla bendishoná. I mi ke pidi bosan kada bia ku bo lanta mainta, kon malu ku e situashon bo pinta, hisa bo kara wak e shelu bunita ku Dios a duna nos aki, anto gradisí bendishonnan. Danki Dios nos ta ta Kòrsou, anto ami danki Dios mi ta mucha Santa Rosa, pasobra no tin bario, anto sòri banda riba, sòri kos, no tin mihó bario ke bario di Santa Rosa. Kla! Esei ta palabranan kla i rasbá di señor Sidney Bicho Justiana. Danki Joe mi tin mas edat ku Bicho. I shona nos siguiente persona, nos siguiente baluarte, ta señora Judith Frans. Señora Judith Frans Zehiel, mihó konosí komo Juffrouw Frans na banda riba, ta yu di Emiel Zehiel i Augustina Zehiel Romano. Su tata tabata di Sürnam ku a bini na edat hóben Kòrsou pa buska un mihó porvenir. El a traha na CPIM promé, es ku despues a bira Shell. Su mama sí tabata yu di Kòrsou di pura sepa. For di e matrimonio a nase kuater yu, di kua Juffrouw Frans ta e di tres yu. Nan tabata dos ruman muhé i dos ruman hòmber. Juffrouw Frans a nase 27 di desèmber 1939 i a lanta krese den Dòmi. Dia e tabata tin shete aña e famia a muda pa Plantersrust. Den su infansia semper e tabata bisa pa pret ku e ta bira jefrou di skol. P'esei, añanan despues, ora el haña e oportunidat pa siña pa jefrou di skol, el a disidí di hasi esaki tambe. El a bai Maria Coleisha, antes Mulo, antes, i despues di a kaba su Mulo, el a bai Mel, antes HBS. Ku su bintidos aña, Jefrouw Frans a slag pa maestro di skol i por a kuminsá traha mesora pa dos siman na skol di Santa Famia. E siguiente aña eskolar, el a bai traha na skol di Wishi komo Jefrouw Judith. Einan el a traha pa mas òf ménos seis aña. E tempunan aya, maestronan di skol tabata disfrutá di un fakansi largu di seis luna, Shonan, seis luna. Despues di su fakansi di seis luna, El a bai traha na skol di Santa Famia komo jefrou Zehiel. Einan tambe el a traha mas o ménos seis aña i na aña 1971, ami no a ni nase ainda, jefrou Frans a drenta e bargo matrimonial ku señor Franciscus Antonius Frans, un meneer boneriano ku, ya, nos tin ku bisa infeliz memoria, ku tabata traha na Haven en Loodswezen. Na 1985, Juffrouw Frans a hasi petishon pa por a bai traha na un skol na Banda Riba. I na 1985 mes, direktiva di skolnan katóliko a honra su petishon ku e por a kuminsá traha na Giovanni School na Fuik. Despues di a duna lès na un òf a duna lus na un bunita yu muhé, Violanda Nanda Frans, el a traha un par di siman na skol di Montaña i Bellefas Martes na Santa Rosa. Den añanan eskolar di 1986 pa 1987, el a kuminsá bèk na Giovanni School. Na fin di aña di 1994, Juffrouw Frans a haña un penshun, pero el a sigui traha i kaba e aña eskolar di 1994, 1995. Despues ku Juffrouw Frans a baha ku penshun, e no a sinta ketu shonan, prinsipalmente su bida sosial a bira mas aktivo. Pa vários aña, E tabata laico y tabata lesa lectura na misa di San Francisco di Asis, tabata den grupo di oracionnan di San Francisco di Asis. Un bes pa luna nan tabata yiga Santa Comunion na casnan pa hende grandi y personanan desabilita. E ta forma parti di e grupo di grandinan di San Francisco di Asis. Den e club di grandinan Juffrouw Frans tabata penningmeester. Antes, ora e tabata traha na Giovanni School Juffrouw Frans. Tabata duna beilès djasabra gratuitamente. E tabata yuda ku gruponan di mucha ku tabata bai risibí pa Santa Komunion. Den temporada di Pasku, Jefou Frans tabata risibí paki di bon bisiña di su ruman muhé den felis memoria i na su turno tabata hasi algu pa famianan ta kontentu ku nan pakinan. Esaki ta e biografia di señora Judith Frans. Ya, shonnan tur aki bon dia. Komishon Banda Riba ta otorgá e plaka di mérito na Judith Frans Zegiel pa e bon trabou ku e a keda desertá pa komunidat di Kòrsou. Masha danki Jufrou Frans, Dios duna bo hopi aña mas di bida, pasenshi pa bo sigui lucha ku mi, ku bati kabes ku mi. Ta manera m'a biba mi ochenta aña kompleto para awor ei. Tur mi shiri shiri Mi ta contento di atendele ya mi ta bin bay pasobra dado momento bo ta puntra kico ba haci si bal la pena ba haci algo cu Señor a manda bo haci den mundo aki mi ke cu practicamente mi ta cla pa mi bay bek si te dje si take over Danki chica mi ta sigui pidi Señor duna mi forsa pa cada un dia cu bo dal un grito Juffrouw Frans! Mi ta e presente. Amen. Shonan bale la pena. Bon conoce bo Juffrouw Frans e no ta den pena. Judith bo no ta den pena. Mira I am here. E sa di hopi hasi. Masha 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 danki. Aplauso pa Juffrouw Frans. Nos tin mas baluarte pa bo meinta kishonan, nos no a kaba ainda. Nos ke pidi un fuerte aplauso kompañá Monique Winklaar Girigori. Aplauso pa Monique Winklaar Girigori ku ta e siguiente baluarte. 20 di sèptèmber 1965, Monique a nase den bario di Koraspèk i a biba den e bario tambe. Su grandinan tabata un di e doñonan di e terenonan di Koralsberg. El a mira kon e kuater skolnan i e misa a wòrdu konstruí den Koralsberg. Baile, kanto, aktuashon i kosementu ta su pashon. El a siña muchanan di bario kanta den kor di misa di Koralsberg i train muchanan di skolnan bailenan folklóriko. El a hasi presentashon den telefiesta ku gruponan di baile. E tabata aktivo komo leesmoeder na skol i den komishon di mayor na skolnan. E bario a logra haña su sentro di bario i e tabata hopi enbolbí den e fundashon di e sentro di bario. Monique tin dos yu i den e sentro aki nan a desaroyá nan abilidatnan artístiko. Un di e yunan aki ta konosí den e mundu di farándula, kual ta Daryl Titi de Palm. Monique a fungi komo lider di e hóbennan di Koral Spèrt i Bisendario ku tabata toka den e grupo Steel Band i ku tabata train den e sentro i a kue hopi fama na Kòrsou. E tabata guia e grupo aki i mas hóbennan den bario riba nan estudio, deporte, positivismo, disiplina, kurashi, inisiativa, humildat i nan ta fe katóliko. Su kas tabata habrí pa muchanan dje bario. I na momento ku Jeugdzaken e tempu ei a evaluá kon Monique ta den bario di Moralsberg, mesora Jeugdzaken a hasi un apelashon na su persona pa karga e responsabilidat grandi di enkargá su mes ku e sentro di bario Koralsberg. Ku hopi antusiasmo i dedikashon, Monique a funshoná komo presidente i atministrativo na e sentro di bario. I aktualmente. E ta un bailador profesional, pero representando Boneiru den tur ángulo. Un aplauso pa Monique Winklaar Girigori. Mucha di Coral Spec ta keda tòg. Ok, ken ta spera? Ah, Monique ta haña su plakat di señora Milly Hart. E ke papia algu, sigur sigur. Presidente Natur, bon dia. Pa ami ta sumamente contento cu awe Monique ta na Corsou cerca nos bek. Paso no solamente ta Monique for di Boneiru, pero mi debí cu e ta un hende casi hopi pa bario di Koraalsberg. Mi tin cu bisa Koraalsberg a saca hopi hende prominente for di nos bario. Nos tur sa con nos a lanta yudando muchanan y esaki tabata un trabou cu Monique haci cu amor. Awe ta oportunidat pa Monique haña su plaka di mérito. Pero, den mi kaso mi tin honor pa mi duna Monique, pero mi a opta pa papia promé pasobra mi no ta bai entregá Monique esaki. Mi ke pa e mucha Koraalsberg di Kaya Tinashi ku ta nos minister entregá Monique pasobra kon ku bai bin e tambe a konosé komo un mucha chikí den Koraalsberg Kaya Tinashi. P'esei awor mi ta duna oportunidat. Na nos minister pa entrega moni cual nos tur tres ta keda di Koraalsberg. Mi primer ta corda mi. Comision Banda Riba ta otorga e plaka e merito na Monique Winklaar Gregorio p'e bon trabou cu a keda desplega pa comunidad di Corsou. Corsou, tres november 2019. Bon dia na tur presente. Bon dia tambe na nos dos ministernan. Bon dia tur hende di banda ariba, bisendario. Mi no cuida por la mi amigo Lili Hap, da mi mami crianza di Coraspet. Y bon bini tambe na Enra di Coraspet y mi casá tambe cu ta acompaña mi awe mismo. Mi a traha un aña largo den e bario di Coraspet, sin pensa nunca riba nada a cambio. Mi a pensa semper riba. Un bon futuro pa nos hobennan di Korasberg. Ochonan bo ta bishita Sentro di Bario Korasberg tur merdia, bo nan mester bin seca boni. By the way, mi no sa cu por ta Minister Girigori ta mi famia. Mi ta Nancy Girigori casao en Clar. Pero mi a haciele cu amor, cu fe. Mi a sa pero duna e muchanan ku mi a guia den bario ta hopi mucha. Tambe grupo di steel band ku a koe hopi akohida riba Kòrsou. Kumes'é ku amor, dedikashon i humildat. Ku esei semper bo por mira bèk riba e plakat ku nan a otorgá mi awe di parti Plataforma di Korastèk i Plataforma di Banda Ariba. Danki ku amor. Mi quiero bisa algo rondó di Monique pasobra nos a traha hopi aña hunto. Y mi tin cu bisa, primeramente, tempo mi tabata traha na DG Evaluatie en Educatie, mi tabata mira Monique ta bin cu su auto, un tipo station wagon, tur dia bin atende cosnan di hobennan den bario. Casi bo ta kere cu e tabata un trahador pagá di Jeugdzorg. Cu su smile e ta drenta, cu su dedicacion e ta traha pa su bario y e tabata cana den henter e edificio cu nos ta tin. E tempo e Cero Bonito, cu den nos ta ta, bo tabata mira bo den tur dia, tempo di vakantie, plan, na schoolse activiteit. Mi kere yama dilanti Señor Geoffrey Goede. Compañ'é cu un fuerte aplauso. Sa ta corda na Geoffrey's Gym? Pa esnan cu no ta sa, Geoffrey's Gym, e meneer ei. Ok, Geoffrey, bon bini. Geoffrey a nace na Kòrsou i tin dos yu. E ta kasá ku Grace Goede Martina. El a traha komo maestro di skol na Sint Franciscus College na Janwe i despues na Sint Thomas College Mavo komo dosente di físika i kímika te na aña 1993. Geoffrey tabata den welperij di Sint Christoph. Bisa mi trobe. Sint Christophorus Groep. El a forma parti di Parochia di Misa di Yahweh, Sentro di Bario Yahweh i e ekipo di vòlibòl Lucky Masters di Yahweh Dominguito. Geoffrey tabata tin un karera impreshonante komo vòlibolista. E tabata miembro di e selekshon nashonal di Kòrsou i Antia i a partisipá na vários Juegos Centroamericanos i del Caribe tantu komo hungadó, árbitro i dirigente. Geoffrey ta e promé árbitro internashonal di Kòrsou Antia i pa hopi aña a duna kurso di rèfri di vòli. E tabata entrenadó di diferente ekipo i na vários okashon e tabata presidente di Federashon di Vòlibòl FEVOKO. FEVOKO. Oke. Komo dirigente e tabata miembro di CSF, Federashon di Vòlibòl di Karibe, Miembro di Stichting SDK. Geoffrey ta ko-fundador di Volleyball Hubenil na Kòrsou. Durante su presidensia di volleyball a konosé su añanan mas eksitoso. Geoffrey tabata dosente di kursonan di ABO i Bestuurskader i a forma parti di vários komishon di gobièrnu insular relashoná ku deporte eskolar i deporte en general. Na 1995, Geoffrey ser instalá komo miembro di honor di FEVOCO i na 1997 el a ser instalá komo miembro di Salon di Fama di CSF i FDOK. Na 2005 el a publiká e buki Historia di Vòlibòl di Kòrsou. Geoffrey ta konsiderá esaki e regalo di mas grandi ku e por a duna su deporte favorito, vòlibòl, i pueblo di Kòrsou. Geoffrey riba tereno di negoshi a funda Geoffrey's Gym na 1983 i Superstars Nightclub na 1999. Na 2009 Geoffrey a bende su negoshinan i gosa mas di su bida komo penshonado. Hare Majesteit de Koningin, Grootmeester van de Orde van Oranje Nassau, heeft bij haar besluit van 21 maart 2002 nummer 02001424, Geoffrey Alan Goede, geboren te Curaçao, 7 april 1941, benoemd tot Ridder in de Oranje Nassau. Un aplauso pa Geoffrey Goede. Esaki ta e plaka di mérito kaminda ku e ta bisa Komishon Manda Riba ta otorgá plaka di mérito na Geoffrey A. Goede pa e bon trabou ku a keda desplegá pa komunidat di Kòrsou. I nos a kabi tende hopi ta kuantu kos a sosodé i kuantu kos Geoffrey a hasi i kuantu ta nifiká te ainda pa deporte di Kòrsou. Masha pabien, Geoffrey. Masha danki. Semper ta un honor ora nan kòrda riba bo i boina un homenahe. Kasualmente den deporte mi a forma parti, spesialmente den vòleibòl, di e persona ku tabata apuntá miembronan òf baluartenan pa bira miembro di honor i mi tin ku bisa ku mayoria miembro di honor di vòlei a ser apuntá dor di mi persona i hopi be e aktividat di instalashon tambe a kai por di mi. Pa tres aña largu mi a forma parti, mi tabata presidente di e komishon ku tabata presentá baluartenan pa Federashon di Deporte Olímpiko Kòrsou, FDOK, pa drenta Salon di Fama. Mi ta sumamente kontentu ku mi a wòrdu apuntá pa baluarte di nos bario di Banda Riba. Awor ei m'a tende un señor presidente di Banda Riba mi tras ekinan ku e ku señor ministro e ta parti señor ministro den dominó. Kasualmente djamarse el a hede bini na mi kas. Pero mi sa ku ta miedo el aña, pero mi ta kere ku próksimamente ora e bini nos por bo ku bo man, dos minister ku bini na kas, nos ta divertí un tiki riba tereno di dominó tambe. En mi ke mi ke felisitá tambe tur esnan ku a risibí un plakat i e otronan ku tin ku bai risibí plakat ainda. Masha masha pabien, forsa na e komishon ku ta organisá tipo di aktividat asina aki i mi ta spera ku hopi aña mas bosnan por sigui trese baluartenan di banda riba den spotlight. Masha masha danki. Ta bon pa mi recorda bo, Joffrey, ta bon pa mi recorda bo ku ta minister Gregorio mes a conta e historia. Man drechi no sa bisa loke man robes a haci. Anto por a con minister? No. Pero Jeffrey mes diferente biaha heri aña. Masha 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 pabien na tur baluarte un bia mas. Compañe di aplauso shonan. A mi gusta aplauso masha cu mi a den ki ora cu mi papia un gogo sa mi mahi bati mi. Vooral pa nos baluartenan di awe meinta. Nos ta sigui pa e siguiente baluarte cu plataforma Banda Riba ke reconoce y esaki ta señor Roland Pedro Hoy. Mi ta kere riba tereno di deporte sigur sigur e meneer aki a destaká i meresé pa awe meinta tei pará akinan. Señor Hoy, Gana mi wak bon pa mi papia nada robes. Señor Hoy di come tin nada di sconde, dal bai. Señor Hoy Shonan tabata miembro di BBC Team Veterano Otra Banda, a forma parti di Cardenales A Klasse como hungador, despues a forma parti di BBC Noord Yantil Giant como hungador, A forma parti tambe di Sentiores Angels A Klasse, Softball y RR Superstars Team A Klasse. Tambe el a coach un rato asina ei y el a representa Kòrsou y Antias tambe shama. El a representa Kòrsou y Antias na diesnuebe shete ocho na. Augustus Latino Americano Puerto Rico, Little League, 1978 na sèptèmber Selekshon Antiano Hubenil Kampionato Mundial na Venezuela, Kampionato Latino Americano Monterrey, Mexico, komo coach Santa Rosa, Indiana, República Dominicana, tabata manager di Indians Kampion Toernooi Tio Daou, i komo promé manager di Hensley Meulens i Stanley Palm den beisbòl, Wildcats, Doble A, komo manager di Wildcats tambe Maracaibo, Venezuela. I tambe mi por menshoná, dame un ratu, no speak, ora ku ta yek papel asina e kosnan ta bai. A selebrá su di tres lustro den beisbòl na Montaña i djeshete di sèptèmber el a haña rekonosementu dje sinku aña trahando ku hubentut di Robert A. Smith, presidente International Baseball Association. Komo guiadó, sesei tambe e tabata ta edukashon físiko den proyekto Mas Skol Formashon Kompletu. Tambe e tabata na Krijgschool, Colegio San Dominico Montaña, Piar School na Groot Kwartier. Campeonato Baseball Little League Liga Pabou dedica na Ronan Gengu Hoy sey tabata na aña 2011. Tambe el a haña reconocimiento Pen di Oro pa Fundacion Fudeca na december 2014 cu a wordo otorga na su persona. Y awe. e ta risibí na man di Plataforma Banda Riba e rekonosementu komo baluarte di Banda Riba. Shonan un aplouso pa señor Hoy Roland, mihó konosí komo Gengu Hoy. Aplouso fuerte! Di parti di mi persona tambe mi conoce señor Hoy for di chikitu, nos a bala huntu, tambe nos a guia ekipo di Montaña, Little League y Juvenil, mi tabata un di su coachnan y nos a traha hopi duro huntu pa bienestar di nos muchanan di Montaña. Caminda nos ta para aki nanan tabata nos veld. Nos veld di Casa Grandi cu ta ta un di e mihor veldnan di pariba aki, pero cu lastimamente nos a perde pa motibo di e edificio aki. Pero nos a sigui traha y nos a sigui produci hopi hugador, pero mi ta kere esey di orgo hoy mes por sigui elabora riba esey aki rato. Danki. E plakat ta. Bisa lo siguiente, Comision Banda Riba ta otorga e placa di merito na Roland P. Hoy pa un bon trabou cu a keda desplega pa comunidad di Corsou, Corsou, 3 di november 2019. Danki. Shonan, un dia mas bon dia na tur ku ta presente. Un bon di un danki spesial na Komishon Manda Riba pa e bonita gesto aki i tambe un danki na e personanan ku a duna mi honor di por a trese mi nomber dilanti pa e komishon pa a bin den e baluartenan di Banda Riba. Semper ora tin sierto ocasionnan esaki nan no ta gusta duna mi palabra pasobra nan ta bisa si mi cuminsa mi no sa stop. Pero awe mi ta kere esei no ta e caso. Lo mi kier a trece algun punto importante dilanti tog. Mi ta yu di un persona ku yama Felipe Hoy ku a nase den bario di Sabaneta, Respet. Mi ta di tata. Mi mama ta Irma Marta ku a nase den bario di Chinchó. Mi por mira e diferensha di kaminda ta hopi largu. Mi tata ta desendiente di afrikanonan i mi mama ta desendiente indjan. Dus mi tin un kombinashon di sanger den mi kurpa ku presioso. E tipo di sanger ku mi tin den mi kurpa no ta yin fásil. Mi tin hopi problema pa nan e tipo di sanger ei. Pero e ta un sanger hopi, hopi, hopi positivo. Nunka mi no sa entregá. Semper mi ta bringa pa bai dilanti. Anto, den e kaso aki, no solamente den Banda Riba, pero asta manera di traha den e bario di Lagun tambe, e bario di mi tata. Mi a sali for di montaña bai te Lagun tres bia pa siman bai traha kobe triador, aparte di ta traha den Banda Riba. Dus si mira bon, e esfuerso ku mi tabata hasi no tabata nada fásil. Hopi bia antes ku mi ta yong, ora mi yega kas asina aki, yega, no ta kome drechi, sali na kareda, mi mama ta bisa mi, Mi yu, kuida bo salú, kuida bo salú. No kore, kore, kore entre bala asina no, pasobra bo no sa kiko lo para di bo mañana di Dios ke. Pero esei tabata ta un empuhe pa mi pa mas sigui yuda e muchanan. Tempu ku mi a kuminsá den e bario di Montaña Abou, Mi tabata relativamente hoben, apenas diesnuebe pa binti aña. M'a tuma e kurashi di tuma e enkargo riba mi skouder pa a bai yuda hobennan di Montaña Bou. Di Montaña Bou m'a kana bin pariba Montaña Riba ku ta Casa Grandi. Di Casa Grandi m'a sali bai Santa Rosa. Asina mi a keda traha práktikamente den henter e bario di Banda Riba, Sentiores, Fuik, Lagun, tur kaminda práktikamente na Kòrsou ku mi por a duna mi aporte mas esei. Te awe mi ta pará riba mi dos pianan, gracias a Dios naturalmente, ku a duna mi forsa ku awe ainda mi por duna mi aporte. Toeval djaweps mi a bai duna konseho na un ex alumno di mi den e bario di Santa Rosa. El a keda wak mi a sigui di ku mi, Kuantu aña bo tin ora aki? Ora mi a bisa mi edat, mi di ku mi, Mi no ta kere. Mi no ta kere. Mi di ku komo ku mi no ta kere? Mi no ta mucha, mi mucha di ora aki. E di ku mi amo deporte a pone bo den un bon shape si, pasobra te ainda bo ta duru riba bo pierna. Mi di ku nan asina bo stan tambe komo hoben tin kuater. No entrega, no bai kore paranda, pero kuida bo kurpa i lo bo logra masha masha hopi mes. Mi ta kere ku awe ta un dia grandi pa nos. Naturalmente mi kier a felisita tur tur e baluartenan di banda riba ku ta huntu ku mi pa e gesto, pa e direktiva ku e direktiva di Plataforma Banda Riba a otorgá na nos. I mi ta kere li keda pa un rekuerdo pa hopi aña mas pasobra ku esaki no ta fásil. Mi mester a warda un tiki, pero mi ta komprondé ku esei mester a sosodé, pasobra ta awe tabata e dia ku mi mester a haña rekonosementu aki, i mi ta kontentu, mi ta felis kuné, pasobra presioso ta ora bo wòrdu rekonosé na bida, ku bo wowonan. Nos ta sigui, pasobra nos tin mas baluarte pa awe meinta. Un fuerte aplauso di bosnan. Mi ta pidi pa bosnan kompañá señor Hensley Paulina. E aplauso a baha fuerte, fuerte. Señor Hensley Paulina a nase 14 di yüni 1969. Hensley Paulina ta un hòmber sosial di 50 aña di edat, mihó konosí komo Angie den bario di Rooi Santu. E tin un yu ku yama Heshley Paulina. M'a bis'é bo? Oke. Hensley a biba hopi aña na Hulanda i ora el a bin bèk Kòrsou e kier hasi algu positivo pa e bario di Rooi Santu. Einan el a mira e sentro di bario komo un oportunidat kaminda e hóbennan di Rooi Santu por praktiká e deporte futbòl. Hensley ta e fundador di e grupo Hóbennan Uní Rooi Santu. E grupo aki ta un grupo ku ta tene limpiesa den e bario, nan ta hopi aktivo den vários deporte, espesialmente den futbòl. Hensley ta hopi aktivo den organisá turnoinan di futbòl kaminda e ta invitá hóbennan di otro bario manera Koraalspecht, Montaña Bou, Steenrijk, Santa Rosa i Seru Mulina. E organisashon ta kompletamente den su man. Ku otro palabra, Hensley ta un persona ku semper fars por konta riba dje ora nan tin nan aktividatnan. Por ehèmpel, kura dut, e ta bin ku su kuashi, ku su chapi i ku su hèrmèntnan. Dependiendo di e proyekto, Hensley ta ei semper te final. Whole day clean up i tambe e vakansieplan, eseinan tur e ta duna su aporte. Na su iglesia tambe Hensley ta hasi hopi trabounan boluntario. Esaki shonan ta señor Hensley. Hensley Paulina. Hensley Angie a ta nos aki. Despues di basta trabou den bario awe a resulta sin scoge no tene. No ta habla na mi mi tin ta net como polis di bario di Rooi Santu como miembro dje team e joint venture di plataforma Banda Riba, comisionnan di bario, buurtcentrum, Fars, directiva di Fars, habitantenan di Rooi Santu y pueblo di Banda Riba, awe nos ta bay entrega bo plakaat aki merecidamente na bo persona. Pero prome ke esey mi kier a bisa, tin cosnan cu hopi hende no sa, por ta mama mes no sa, cu bo ta un hende cu hopi boluntad pa bringa obstaculo. Bo ta hopi motivá pa bringa opstákulo. Esei nan konosé bo dor di e trabounan ku nos hasi den bario huntu. Nos a para banda e otro na momento ku bo bisa mi, Anicet e kòke ta bai. Anto mi a bisa bo, Hensley, ban sigui. Pasobra nos ta mira ku e muchanan ta bin hunga futbòl pia bou. Nos ta mira ku e muchanan ta bin hunga futbòl tin bia sin alimentashon. Anto ba sigui, awe nos ta para ku un plakat pa bo. Kaminda ku riba papel di plakat ta un di bo uniformnan, bo ta kòrda? Ku nos a traha duru riba dje pa nos yega na dje. Pues Hensley, trabou duru ta paga i sigui e motivashon ku bo tin i e boluntat pa sigui yuda hóbennan di Roi Santu i otro barionan kaminda bo ta invitá nan bin hunga futbòl serka nos. I nos ta plania ku nos ta bai mantené e turnoinan na tres pa aña, por ta nos konsiguí te kuater. Pasobra awe tur hende sa ken bo ta i nos lo bin a yudansa n'e presentenan akinan ku tin algu pa ofresé pa e hóbennan di Roi Santu, e ta wèlkòm. Angie, pabien. Bon dia presentenan. Mi kier a yama danki na Prome Fundacion Paz cu awe nos tin un Vicente den nos bario. Wijk tin montaña ta kere den nos, ta bin cerca nos y anke tin hopi obstaculo prome pero nos a vence nan awe cu ta para aki nan. Enton mi kier a yama danki tambe na Minister Hensley Koeiman, mi amigo personal ki ora cu mi bel e ta bisa mi yega. Menko ku Johnny Carolina tambe parlamentario ki ora ku mi bel e ta bisa mi yega. Tama nan danki tambe. Aplauso mas duru. No laga aplauso ba, no laga aplauso ba. Shana nos ke rekonosé tambe presensia di Shanette Juliette Pablo ku ta representá Unidat di Barionan i tambe Judith Maurits i Edmé Candelaria ku a sòru pa e tourbus ku a transportá nos baluartenan. Aplauso pa bosnan, wèlkòm! I mesora mi ke yama e siguiente baluarte, kompañ'é pa mi ku un fuerte aplauso tambe, kual ta señor Gilbert Patricio Adelina. Nan di ku mi mihó konosí komo Ibi. Anto tin poko hende a fluit den mi orea ki banda nan ku nan ta yam'é Ibi Kòrá. Mi mag bisa asina, señor Ibi? Sigur? Ta asina ta, ta realidat e ta. Aplauso fuerte pa Ibi Kòrá! Asina ta wak yama den bario. Ibi a nase djashete di mart 1939 na Kòrsou, Shaman. E ta kasá, el a bishitá Martin de Porres Santa Rosa, el a bishitá Zwijsen College, el a bai bedrijfsschool na Shell, onderbouw unu, bovenbouw tambe, un vierjarige opleiding metaalbewerker. El a traha na Shell komo metaalbewerker, despues el a bai Hulanda. El a bini Kòrsou bèk komo instruktor pa Dokmaatschappij. Despues el a bai leraren opleiding i bira instruktor pa konstruksi glasbewerker plus lasser. El a traha 24 aña na LTS Jan Reumers pa RK Schoolbestuur, e ba ku penshun ku 60 aña. El hunga beisbòl den Santa Rosa Indians, futbòl den Deportivo Santa Rosa, e bira entrenador i manager Senior League, Hubenil i Doble A. El a biaha pa diferente selekshon, bai Venezuela, Aruba, Puerto Rico. Nan a bira kampion ku Santa Rosa Indians Baseball Club komo hungadó di tres base i despues komo entrenadó i coach. Komo dirigente di hubentut a dirigí i entretená e entretené òf entrená, sorry, tantu Senior League Hubenil di beisbòl. El a biaha pa Venezuela, Aruba, Peru, Canada, Sint Croix, tur bia a bin kas bèk ku un medaya. Tambe ta bira kampion ku Softball Club Napco den hoofdklasse. Ke menshonan ta un gran deportista nos tin para akinan. Aplauso fuerte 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 pa Gilbert Patricio Adelina ku awe tambe ta un di nos baluartenan. Shon Ibi Kora. Asina mes. Bon dia. Loke mi por bisa, pasobra mi kasá a splika mi den simai di kibi. E ta bisa mi antes ku un bai skol, si bo krese bai skol, bo ta puntra na kas dikon bo no a bin. Mi kasá tin un subrina tabata bai skol. Ora ku nan kere ku e muchanan ta bai skol, loga e lo wak e muchanan na skol di Santa Rosa. Anteora e mèrdia, Tio Ibi ta bèl puntra ta dikon Franklin no a bin skol. Esei ta un dje kosnan ku el a konta mi despues ku Tio Ibi a ta stòpia nan na kas. Bo ta mira ku e tempu ei tabatin rèspèt. Di òrdu. Ta p'esei pa mi ta un gran honor di duna Ibi e plaka aki ku e meresé. Ibi, di parti di Plataforma Banda Riba, mi ta otorgá bo e plaka. Un danki na Plataforma Banda Riba, un pabien na e baluartenan ku bai promé ku mi i ku ta bin despues di mi. Mi ta mucha papetón, mi ta mas tantu pleitadó. Aparte den hopi kos, toevallig mi ta sinta banda di un outo leerling ku awe ta baluarte. Awor e ta puntra mi, Meneer Silvia ta den un sitio no te ainda. E di ku mi mai bete ku bo na yega. Awor, e muchanan ta kòrda ami, pero ami ta bintikuater aña, mi tin di kòrda tur mucha i ta imposibel ku otro. Den e kosnan ku mi a pasa den deporte tabata hopi. Ta tin tempu, e ta manera un joke, pero mi kasá a bisa mi, Waarom neem je je bek niet naar het veld? Asina tantu bia mi tabata sinku be pa siman. Riba bel plus e dos dianan ku nos tin di hunga e men pa trata e mucha hobennan pa tene nan for di kaya, for di maldat, for di kosnan. Mi ta gradisí Dios ku ainda ku mi ta riba pia. Mi no ta hasiendo nada mas awor aki aktivo ku deporte pasobra e datum ta permití mas. Ya ta ocho ku sero detrás, pasobra ke bira ocho ku uno, mi tin ku sinta sosegá na kas wak televishon, anto sinta puzzel. Mi hobby ta puzzel. So nan pabia na tur hende, danki pa duna mi e honor awe. Mi ta orguyoso di tin hopi kos riba mi nomber, mi ta un di trenador di e prome big league di Kòrsou ku ta Happy Zul. A kere ku Ibi, anke nos no bis'é, pa nos a haña e kurashi di Ibi. E di un di su hòbi ta gran pleitador tambe. I komo muchanan di Santa Rosa bicho, bo pensa nos tur sa, si Ibi no tin un kos di kontestá bo, pasobra Ibi ta malu. Ibi, nos Ibi. Sigur, sigur. Ibi, danki pa tur loke mas pa nos. Shona, nos a aprende ku hopi dje baluartenan aki a heri pèrdè kasá dor di nan trabounan boluntario ku nan hasi. Ke mende aun un fuerte aplauso mas grandi ainda pasobra ta hopi tempu nan tabata dediká den e lokual ku nan ta ta hasi. Great si pa bo tende i great ku Plataforma Banda Riba a honra nan awe tambe. Shona, Plataforma Banda Riba tin un sektor ku yama Wil di Perseveransha. Anto den Wil di Perseveransha nos ta rekonosé hóbennan ku ta hasiendo hopi pa bario di Banda Riba. I nos tin dos hóben awe ku. Plataforma Banda Riba ke rekonosé. Mi ke yama dilanti Rotuensly Ignesia ku tambe lo risibí un plakat di rekonosementu. Naturalmente bosan tur tin gana di sa ken ta Rotuensly Ignesia. Shona Rotuensly Ignesia a nase diesnuebe di aprel 2005. El a kuminsá praktiká atletismo ku diestres aña. Promé k'esei, E tabata praktiká futbòl i beisbòl. Awor e ta gusta atletismo mas. Mucha hòmber i mucha muhé bou di diesinku aña ta partisipá den shete ramo. Esaki ta e maneho internashonal pa duna e hóbennan un bista general i formashon. Aña pasá, Rio Dwensley di diestres aña mester a kompetí fuerte kontra kontrinkantenan ku tabata un aña mas grandi ku mi, esta dieskuater aña. Al final el a logra resultado hopi bon riba e distansha largu i e aña aki el a kuminsá fuerte ganando e promé kompetensianan. Ta Rodwensley un aplauso fuerte ku eigenlijk nos por bisa e tambe ta e rekonosimentu di Plataforma Banda Riba komo eigenlijk un baluarte chikí. Di banda riba. Aplauso fuerte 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 pasobra nan ta nos futuro eh. Ta otorgá e plaka di mérito na Rudiansley Ignesia pa e bon trabou ku a keda desplegá pa komunidat di Kòrsou. Kòrsou tres di novèmber 2019. Nos tin su representante ku ta meneer Rudsel Martina ku por konta mas di dje. Gina bon dia, pabien na celebracion di Banda Ariba. Por ta asina aki cu Rolencio ta un di nos atletanan di atletismo. Naturalmente nos ta mira Wilson Capucho Martina akinan tambe ta. Un hoben mas. Anto e hoben aki tambe ta haciendo hopi pa banda riba. Mi ke yama Shanro Martina! E e, el a bin carga cu fanatico. Great, m'a gusta bo, m'a gusta bo. Shanro Martina! Dushi amo. Great pa bo mira cuanto hende bo tras. Shonan Shairo Martina a nace 1997 30 di december. E ta di e bario Seru Grandi pariba. Shairo Martina a nace, manera mi a bisa caba 30 di december 1997 na Corsou. E tin un nomber di cariño cu nan ta yam'el Chaino. Su mama, Jessie Martina Ridderstap, su tata, Raymond Martina, ta apoyá Chaino den tur lokual nan ke ta hasi positivamente. Chaino ta un hóben ehemplar i ta komprometedor pa ku su famia, organisashon i su bario. E ta un hóben ku hopi karisma, hopi amabel, gusta hasi su weganan pa otronan hari, pero na momentu ku e pone su mannan huntu pa un bon.